Sige, save na kayo lahat, boy. Save. Tara. Taas kayo, akit kayo, taas. Buster, Tingnan wala natin. mo. Wala pa Buster, pala kasi. wait lang. Ito nga yung pili kay Buster. Sed, Ano nga yung gold? Sed. Asa ka ba? Wait lang, boy. Dito ako sa, punta na ako dito sa gilid. Sa right. Saan ka na, boy? Ito ako sa right. Boy. Saan? Ito sa right. Sa right portal. Right portal. Mo, boy. Ay, yung Irie. Saan Lot, napunta boy. gagawin? Lot. Ay, naki Joel. Wait lang, boy. Okay. Kasi kailangan din namin. Bibili lang ako saglit. Pasa pila lang tayo. Okay. Una muna yung mga hindi marunong mag-run Pinas. Buster, Aray ko. pasa mo kay Hani. Kay Hani. Guys, nga din tayo party, Ray. Hindi, kay Sean. Kay Ire. Pasa mo kay Spooky Kay. Kanina? Ray, pasa mo sa akin. Tara, pasok Ray tayo, boy. Bakit di ko Randall. marinig? Pasok muna tayo, Ray. Dito tayo mag-arty, boy. Bakit loading ko? Kanina ba? Hindi kita marinig. Puta. Ay, boy! Sa barcode! Okay. Yung character ni Kuya Josh, Bago lumulubog ka. Lumulubog ka, Will. Live ka muna. Pangit ng cellphone ni Kumpeta. Si Ate Reyna pa. Okay nang ina. Sige lang. Barko ka daw magago, loloko nito. Wala tang guild. Kane, Kane, pasok ka ng ina. Wait lang si Ate Reyna. Ano ko na? Di na ako nalubog siyan? Clear pa mid, Sed. Clear pa mid. Pasok na, boss. Okay, Cobras nandito. Right muna lahat. Right na. Te, wait lang, te. Nasa lip ata, Sed. Sed, nasa lip. Ang inumin na patay na yun. Sino yun? Red Velvet Design. Ay, hindi. Sa labas pala yan eh. Okay nang ina, no? Tanga yung ano na yan, yung notification bell na yan, bobo yan. 7 na nga lang. Cobras na lahat, boy. Gagalaw tayo. 3, Ako magtatrap pa. 1, drop image. Clear mid, ah. Tara, baba. Clear mid, boy. Pasok left, Kane, ah. Pasok ka left. Ay, gago naglag! Utang ina talaga. Baba. Kulang pa. Pwede naglag ako siyan. Kota lang Ay. tayo. Aray ka. Dito, boy. Pamid. Macro ka. Compress lahat. 3, 2, 1, drop image lahat. 3, 2, 1, drop push, boy. Pamid. Bumaba ng GH, pre. Balala, pre. Oo, andito sila. Sa taas. Walang tao sa akin. Ito, left side. Ready, 1. Sige, naunahan ko. Naunahan pala ako. Puki ng ina mo. Sige pa, balagbag mo yun, boy. Balagbag. Likod nyo pa, galing ah. Tara, pasok mid mga namatay. Pasok mid. Hindi ako. Pasok mid, boy. Pasok mid. 8, 7, 6, 5. Oy, 4, Kakakasal lang, DC na. 2, 1. Drop image lahat, 3, 2, 1, drop push nga. Sige, boy, wait lang. Ready, 1. Sige, papatay nga na ito muna. Pabalagbag, wait lang, boy. Saglit lang. Sige, paubos muna. Isa pa, ready. 1, sige, paubos pa. Papush ako, boy. Papush ako. Sige, balagbag, boy. Balagbag lang, isa pa, ready. 1, sige, balagbag lang, boy. Balagbag. Sige, balagbag lang dyan. Boy. Nakimiss ako pa EPL. Balagbag. Ano ang bad? Meron ka na? Nag-a-unlay sila sa mid, Sed, ah. Pasok mid. Tangina ni Kuya mo. Pasok mo na mid. Tangina yung Nag-a-unlay tubo. sila sa mid, Sed, ah. Sige, pasok lang mid, boy. Balagbag muna. Wait lang, te, ah. Ready? 1. Sige, balagbag, boy. Sige, paubos lang sa mid. Sa mid lang lahat. Sige, paubos pa sa mid. Paubos pa. Ready? 1. Sige, ubos lang. Isa pa, ready? 1. Sige, pasok lang yung mid, boy. Pasok lang mid. Maglaro kayo dyan sa, boy, sa portal. Sige, pitik ng boy. Gago, ang bago ng internet namin. Nag-restart lang ako ng internet kanina. Utang ina. Kawawa kay Alec. Ang burat. Sige, pasok lang mid. Yung tipon pala laro to. Wait lang, te, ah. Isang round pa, te.
Yan, pagka ganyan, boy, puta, wala naman sa usapan yung ganyan na puta. Pasok mid, pasok mid, pasok mid, pasok mid. Sige lang boy, sige lang. Kawawa yung mga baga nag-online sa kanila. Compress na, compress na, compress na. Sige lang. Compress. 3, 2, 100 MH, tara, left na. Ano, Alex, labas ka nga muna, tapos patela ako dyan. Left na, papush ako. Alex, nasa campus ako eh. Nasa campus ako. Papush na, boy, papush. Diretso, huwag niyo hit yan yung Phoenix, papush. Ready? Sige, balagbag ako dyan. Sige, balagbag nyo. Sige, ubus pa, left and right, boy. Left and right, ready? 1, sige, paubos pa, daman nyo na yung sentinels, boy. Sige, yung C, pa-cancel yan. Cancel nyo agad, boy. Pag may kumukombo na archer, boy, cancel Likod na. Ay, kala ko likod. Oo, tara, portal na. Pasok ulit portal. Huwag nyo patayin yan, ha? Huwag nyo patayin. Dito lang sa box. Dito lang sa box. Paribit ako, mami. Paribit. Hindi ko na lang ako dun sa ano inantay. Okay, compress lang lahat dito. Compress lang, boy. Compress lang muna. Mid OIP, Compress. pre. Mid OIP, pre. Sige, compress na. Okay na lahat. 3, Kami, boy. 2, Pushing sila sa 100 MH. Tara, push. Pamid. Nasa piris na sila left, boy, ah. Sige, push. Push ako. Ready? 1, sige, naunahan. Walang sumabay. Alex, Sige, sabi tayo portal. Papush to Raido, boy. Sige, balagbag. Sige, papush ako. Sige, push pa. Hanggang mid yan, ha? Paubos yan, ha? Sige, papush ako, boy. Papush ako. Sige, papush ako hanggang mid, boy. Hanggang mid. Sige, ubus pa. Katakbuhan, no? Likod yun naman. May sentinels pa sa likod nyo, ha? Sige, paubos pa. Likod pa. Paling likod, ha? Sige, push lang mid, boy. Sige. Sa mid na. Sige, ubusin nyo na nga yan, boy. Marami pa sa sa likod, boy, ah. Diyan yung Phoenix, eh. Sige, ubus pa. Left na OIP, Sid. Left OIP. Wala mid. Ito na. Ayun na, galing mid. Ready? 1. Sige, papush ako mid, boy. Sige, papush ako. Okay na. Sige, mid pa. Balik kayo mid, boy. Balik kayo mid lahat. Sige, balik kayo mid, boy. Balik kayo mid. Sige, makikita ko naman, Sid. Pushing na, Sid, eh. Sige, ubus pa. Huwag niyo pa atayin yung Phoenix, boy. Kinat sila. Sige, dito na lahat sa mid, boy. Nandito na sa left, Sid. Sige, Left pa compass rin, na left lahat, pa rin. boy. Left pa rin. Dalawa lang. Left pa rin. Compass na lahat, boy. 3, 2, 1. Drop MH lahat. 3, 2, 1. Tara, left. Left pa rin sila. Sige, Pushing. papush ako. Bababa, boy, bababa. Umakit sa taas, Sid. Ay, hindi. Cut nyo. Nasa kanan, Sid, ah. Nasa kanan. Pag ano nyo, ayun. Ito na, cut nyo nga to. Ready, push. Ready, 1. Sige, nauna ako din. Gago, hindi sumaba yung isa dun. Hindi na naman ako sabay. Alex, tangina pala. Sige, papush ako, boy. Pota. Papush ako, Archer. Discarte, boy. Lusot kayo, boy. Tungin ng Archer sa likod lang din. Po. Tapasok ulit mga namatay. Wait lang. Nasa left. Ay, gago. Sa harap natin. Wala ka, Sid, ah. Sid. Bitaw mo nga, Ray. Tara, pasok ulit kayo, boy. Hanggang le portal na to. Marami pa sa taas, ah, boy. Ah. Marami 7. pa sa taas, Sid, ah. Marami pa. Portal muna lahat. Marami sa portal, boy. 7, 6, 5, 4, Ayun na, pushing na, Sid, ah. Yung galing likod, ah. 2. Ay, galing Dito muna sa may tunnel kayo banda maglaro, boy. Tunnel kayo banda maglaro. Ready? 1. Sa tunnel kayo banda maglaro, boy. Isa pa. Ready? 1. Sige, paubos pa niyan. Ubus pa, boy. Sige, ubus lang. Sige, yung PY na sorte, boy. Isa pa. Ready? 1. Sa gitna yung PY, ah. Yung PY. Sige, pa-cancel niyan, boy. Pa-cancel pa. Cancel pa, boy. Isa pa. Ready? 1. Dito na lahat, portal, boy. Portal na lahat. Compress na lahat sa portal, boy. Yan, sabi ka siyan, pagka di ka nadrapan, ha? Vamos OIP na na, lahat, Sid. vamos. Right, Sid. Boy. Right na, OIP na, Sid. Right. 3, 2, 1. Drop MH. Tara, baba. Magka-clashing dito, Sid, ah. Dito na ibisil. Baba. Nasa right pa. Sige, boy. Baba lahat. Baba. Sige, baba. Tara, push. Nasa right pa, boy. Nasa right pa. Sige, compress muna dyan sa gitna, boy.
Compress. 3, 2, 1. Tara, push boy. Tara, pa portal. Nasa right pa. Nasa bilog pa, Sed. Bilog pa. Okay, papush ako, boy. Papush ako, papush ako, papush. Okay, push. Ready. Ayun o. Nakatunga Ready, nga yan, boy. ready. 1. Sige, naunahan yan, boy. Sige, paubos na lang, boy. Sige, papush ako hanggang dulo, boy. Papush ako hanggang dulo, boy. Papush, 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 papush. Okay, compress nga right portal, boy. Right portal lahat. Sige, compress sa right portal, boy. Compress dyan. Compress 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ready? 1. Ito lang, boy. Yung nasa baba lang, ha? Oh, tak. Hindi ako reset. Mido IP, Sige, pasok Sed. right Mido portal, IP. pasok Umakit right sa taas, portal. Sed. Umakit pa, pa left. Umakit ng left. Pasok right portal nga, boy. Klaseng sila nung balala, kaso ubos na yung ano. Nasa left, Sed. Nasa left. Sige, sige, boy. Taas, Sed. Taas, ha. Left taas. Compress muna lahat. Wait lang, dito muna lahat, boy. Compress na. Left taas pa rin, Sed, ha. Sige lang. 3, 2, 1. Drop image lahat. Oh, Kinuha. Putang ina mo. Sentinels. Oh, boy. Wala ko, Apak muna. Left. Pasok left, boy. Pasok left. Pasok tayo left 8, Lumipat ha. 7. Left. 6, 5, 4. Lumipat din. Tangina mo. Tangina talaga. Sige, dito lang. Red 1. Sige, yun na. Papatayin yan. Wala pa ng puta. Tangina namatay pa kayo dun, boy. Bihin nyo, Kamusta pre. dito na lahat. Dito na lahat, Baba ako tatambay, Sed, ha. Mag-GGH yan, eh. Mamaya na, boy. Mamaya na. Ay, di na ba? Sige. Mamaya. Okay na. Kita sa lahat. Compress mo na lahat. Compress na, boy. Okay na lahat. In 3, 2, 1. Drop MH. 3, 2, 1. Tara, pamid. Nasa left ata. Wait lang. Silipin ko lang. Pamid. Gago, nasa left kami. Ayan, no? Pamid. Nasa right? Right. Wala, mga choblets na nasa mid, Sed. Pero Sige, boy, pwede rin. Marami pa to. Dadaanan na lang. Daanan nyo na lang, boy. Mga ano to. Sige, papush ako mid, Dito boy. sila, Wap. Papush. Dito sila, Waps, pre. Push. Ready. 1. Ubus naman sila, eh. Tara, balik na. Paubos na lang yan. Balik na kagad. Sige, nakabio ako sana, pre. Right, pre. Wait lang. Compress na lahat. Compress na. Bababa tayo. 3, 2, Damage din. 1. Drop image lahat. 3, 2, 1. Tara, Damage baba. din. Bababa. Tangina, wala ng damage. Ayaw Sa ang GH, bibitaw. Sed. Bumaba ata sa GH, Sed. Sige, boy. Baba. Tara pa, GH Hindi, na. dito pa. Dito pa. Dito pa. Ayun na, bumaba na, Right Sed. side, Bumaba na, Right GH, Sed, side, ha. right side. Dito nga lahat. Dito lahat. Ayun na, ready. 1. Sige, naunahan yan, boy. Wala. Boy. Balag mag-crush nyo. I-push nyo. Kayo mag-push, boy. Kayo nga mag-push, boy. Wag na magtira back, boy. Kayo mag-push. I-push nyo hanggang right portal yan. Tangina nyo, nauubos kayo. Kayo pinupush, boy. Tangina nyo. Hindi pa rin kayo talaga natututo, boy. Pasok right portal. Ah, Naip na talaga yan, no? 8, 7, tangina. Kay Alex, puta. 5, Ang lala. 4, 3, 2, 1. Ready, 1. Pa-cancel yan! Saan kayo, Zen? Right portal. Ayaw Pasok right portal. Sinabing may inaabol tayo ng MMR, putang ina, ayaw mong umayos ng reso mo. Makamras na right portal lahat. Ay, no. Mag-GGH ata yan, Sed, ha. 3, Ikaw lang yung nag-aabol ng normal lang, ah. MH lahat. 3, 2, 1. Tara, baba. Makasalubong nyo, Sed, ha. Oy, Pinay, yan. Ay, no. Ayun, ha. Pushing. Mga tira na lang yan, Sed, ha. Diba? Makatira. Ready, 1. Tara, papush ako. Sige, na-cancel yan, boy. Papush na kagad. Boy. Archer, lusot din kayo, boy. Sige, push nyo. Napapasag tayo nun. Ala, boy, ayaw na lang pumasok eh. Putang ina eh. Dito mo. Ang lala, gago. Tama, saan sila namatay? Ay, nako. Hindi talaga Ang ina, yung sabay, nasa kabilang bakod pa. Gago, Ray, huwag may reso ng ganun, Ray. Pasok right. Page, mag-SP ka lang lang. Total, di ka naman nata nagpapa-MMR. Diyan, SP ka na siya. Wala na yung gawa dyan, boy. Dito ba din, boy? O, pag nag-out ka ng reso siyan,
Sige. Bakit pa ng reso, may mga nangungupal dito sa guild eh. Potang inang yan eh. Hindi na naman namimili ng reso eh. Saan kayo pumasok, boy? Kombres na. Dahil sa reso. Ang inang yan. Nako, ayun. Oo, Kay Command Boy. Huwag na ako Kombres reso. na, kombres na. Oh, puki na ina. May bida-bida pa talaga. Sino mga ka SU? Andito pa rin sila, Sed, sa may left side, Sed. Pag ano. Sa likod, pwede na to. Awan party ha. Ready? One. Ready, one. Sorry, boy. Sige, paubos na muna yun. Compress na lahat, boy. 3, 2, 1, drop MH. Dito ang drop pa. Tumakbo, Sed. Wala na dito, Sed, ah. Ay, na, GGH, Sed, GGH. Sige, boy. Ah, Ready, one. 70. Compress muna lahat. Compress muna, back muna lahat. Back muna. Wala, matras, boy. Back muna. Nagpakita kasi agad. Ang gigil na naman. Ay, nako. Pero left side nga, dito nga. Power ko. Sa may resident, sa may mid, Sed, ah. Yeah, dito lang. Dito lang muna. Nahulog yung party ako. Ay, no. Yeah, ito na. Tapos yun. Sige, boy. Yeah, dito lang muna. Wala din. Puta na, hirap din sa kasama natin eh. Pag nauna kami, wala second wave. Siyan, dikit ka sa akin. Vacuumin natin yung lalapit ha. One lang. Compress lang. Gusto nyo war, tas kayo, ayaw nyo sumunod. Ay, nako. Nagka-clash to mga to. Saan kayo nagka-clash to? Hirap kay command boss. Gusto nyo ata, walang commander eh. Pag-abot mo siyan, bitawan mo kagad ha. Compress nga. Ay, nako. Compress lang. Kobe. O, diba, ayaw nyo rin, likod. Compress lang. Sige, compress lang. Patingin niya ako, asan yung boy? Balala, boy, balala. Ken? Ay, wait lang. Dito ako nakamata sa Scout mo nga, boy, scout mo nga. Sila ng mga SU eh. Mid balala. Talikuran sila, Sed, ah. Nalikuran sila. Wala na, One, tara, push nga, boy, push. Push nga, ready, one. Okay, papush ako. Bilis na ubos mo. Papush ka agad ako. Huwag na kayo magtira back, boy. Pasok kayo mid, mga natira. Pasok mid nga mga, di ba, patay ka agad yan, boy. Nagbe-bait kayo eh. Hindi natin mababasag yung pasok mid, mga namatay. Ayaw mag-push ng iba, pota. Pasok kayo mid. Akyat kayo mid pag naubos nyo yan. 7. 6. May sentinels dito. Pwede na yan ha. Yung nagaling baba ha. Ready? 1. Pwede na lahat yan. Panalo kami, Sed, panalo kami sa buhay. Akyat kayo dito sa mid boy. Isa pa. Ready? Sed, galing skating. Sige, paubos na lang. Paubos pa. Galing skating. May skating kayo. Kalaban dyan ha. Sige, compass dito boy. Compass lang sa mid. OIP mid. 7, 6, 5, 4. Bago na cancel ako. 3. Pwede na. Ready? 1. Pwede na. Pabalagbag agad ako. Pwede na, boy. Pwede na. Sige, balagbag kayo, boy. Balagbag. Isa pa. Ready? 1. Sige, ubus pa. Pasok mid mga namatay, ha. Sige, pasok lang mid. Pasok kayo mid. Pasok mid mga namatay. Isa pa. Ready? 1. Sige, balagbag nyo, boy. Balagbag nyo, boy. Sige, ubus lang. Balagbag lang. Pasok lang mid, boy. Isa pa. Ready? 1. Sige, ubus pa, boy. Sige, papush ako hanggang skating, boy. Sige, paubos pa. Sige, paubos lang. Isa pa, ready? 1. Sige, balagbag lang. Left and right, patawan ng Kobe, boy. Sige, pa-cancel niyan. Pasok mid mga namatay, ha. 8. Ipit ako sa 7. Pwede pa nasa likod, yung nasa likod nyo. Pwede na rin, boy. Pwede na. Ready? 1. Galing mid. May magagaling mid, ha. 7. Pwede na yung iba dyan. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ready? 1. Pwede na lahat, boy. Pabalagbag na lang ako, boy. Sige, pwede na lahat yan, boy. Sige, ubus pa. Isa pa. Ready? 1. Sa gitna, sa mid. Sa mid, boy. Gitna. Sige, ubus pa. Ready? 1. Sige, ubus pa. Dito na lahat sa mid, boy. OIP left. Sige, pasok lang mid muna. Compass mo na lahat, boy.
Okay na lahat? 3, Hoy, P, 2, left. 1, drop image. Tara, dito muna, skating. Ayun na, Ready? harap. 1, sige, paubos muna niyan sa skating, boy. Skating muna, skating. Skating muna, dito muna lahat. Pasok mid mga namatay. Balala. Ready? 1. Left. Sige, dito lang lahat. Sa mid muna, may namatay ba? Accomplish nga muna dito. Accomplish na. 3, 2, Dito yan. 1. Tara, baba, boy. Baba. Ken, wala tong kalaban. Wala, boy. Galing ako doon. Sige, baba. Left side nga, boy. Left side. O, accomplish tayo dito, boy. Accomplish muna lahat dito. Okay, accomplish lang. Pasok ka doon ah. Hindi. Shout mo nga, Ken. Wait lang. Andyan sa taas. Wait lang. Sisilipin ko Accomplish ba? nandito, boy. Wala naman Yeah. dito. Wala ko Nagpamid na. natanong. Tara, makro. Nagpamid Wala na. dito, Sid. Ito sa likod. 3, 2, 1, tara, push, boy. Ready? 1. Okay, pakat yan. Ito muna. Wag. Dito lang muna. Ako po. Finish nyo na. 3, 2, 1, tara, push na nga, boy. Ready? 1. Finish nyo na nga, boy. 1 kami dun. Sige, papush na lang ako. Sige, laban nyo na lang, boy. Laban nyo pa. Oy, balbalala pa. Ako. Sige, laban nyo na lang. Laban nyo. Sige, pasok mid mga namatay, ah. Nag-1 kasi kami dun, boy. Pasok mid mga namatay, boy. Wawa ah. Hindi, ako bahala dyan. Kiss sa akin yan pag kumombo yan. Tignan mo. Boy, pumasok ka. Zed. Anak ko, makombo na boy. Pumasok ka. 1, pwede na to, boy, ah. Pwede na yan. Go, Pwede na yan, boy. Pabalagbag ako. Paubos na lang. Tawago. Tawagit pa rin ako doon. Reso mo ako. Reso. Game Bakit shot. ako yung character mo pag alam mo hindi makaskill? Igal eh. Patingin ako, baba. Ano ba? Wala, Sid. Wala ako, Sid. Nag-retalis ako, pre. Yung character mo pag kagalan. 2, 1, tara, baba lahat. Baba. Hoy, P, left. Sige, baba lang. Naubos ba sila dun? Tang ina. Buisit. Wala Wala. pala akong talis. Hoy, P, left. Dito na lahat. Portal pa, portal. Oh, tangin ng konti natin. Talaga mga ano eh. Komsisito eh. Compress lang. Nakakalagot. Okay, compress muna lahat. Compress. Yung iba, walang image, oh. Okay, dito lang, boy. Dito lang. What? Okay, dito lang kayo. Dito lang. Sayang. Kaya ng skill. Likod, ready? 1, likod! Na-cancel yan! Dito lang Tatangan ulit. po. Matagasin. Dito lang ulit. Dito lang. Mobs. Dito lang. Compress lang ulit dito. Ay, Sid, sa baba, Sid. Oh, nasa baba. Residential sila, boss. Sige lang, hayaan mo yan. Sa patingin nga ako ng balala, Ken. Asan balala? Wait lang, boy. Hanapin ko ba? Wala Hanapin ko lang. ba? Balala ba? Ano ko? Matahan ko, Sid? Bataan mo muna balala. Dito yun sa baba. Sige. Kabilang Kukuha side na- sila, boss. Kukuha ng ano to, monster eh. Yung ano ay Pinoy. Yabang ako balala, pre. Compress muna lahat, boy. Yan, dito pa balala, Sid. Nasa right pa. Pwede mag-uwi yan, Sid. Okay, push yan, no? Ayan na, ready. Dito lang, pwesto nyo lang. Yung pwesto nyo lang, boy. Dito pa balala, pre. Dito Pwestuhan pa nyo lang, boy. balala. Pwestuhan nyo lang. 3, 2, 1. Tara, push, boy. Sa Oy Pinoy. Tara, i-push natin, Oy Pinoy. Ready? Sige, ubus na yan, boy. Ubus pa. Basag na yung unahan, boy, ha? Sige, papush ako. Res 1 tayo, res 1. Res 1, wag kayo mag-revive party ka. Balala, nasa right pa, Sid, ha? Okay, dito na lahat. Compress na dito lahat. Pwede reso dyan. Pareso ako dyan. Oh, dito na lahat. Pareso ng tropa. Dito kayo banda, boy. Huwag nyo nabulin yung isa, boy. Dito na lahat sa macro ko. Sa gitna kayo, boy. Compress na dito. Compress lang. Gitna lahat. Dito lang sa gitna, boy. Babalikan ko yung balala, Sid. Babalikan ko. Sige, balala lang. Bababa yung Oy Pinoy. Ipipilit talaga nitong monster na to, eh. Dito ko sa left. Tignan ko. Okay, Sige lang. sitaw. Dito lang muna. Wala na sa right. Saan pumunta yun? Nag-mid. Mid Valhalla demo. 3, Mid. 2, 1, drop image lahat. Tara, pamid tayo, boy. Pamataan nga ako, Oy Pinoy muna. Passing pa. Akit. Sige, push nyo. Ready? 1. Sige, pupush. Papush ako dito sa mid lahat, ha. Papush ako. Sige, cancel pa yan, boy. Sige na.
Tawan nyo lang yung mga archer. Isa pa. Ready? One sa gitna. Sige, paubos yun. Tangina mo. Silabasan. Gigi, gigi. Sige, ubos pa, ubos pa, ubos pa, ubos pa. Baby Sige, ko, yung baby ko. gilid-gilid nyo, yung gilid-gilid nyo. Dito na lahat sa box. Sige. Tatakbo ko, Lep, ah. Sige, sa box na lahat. Compress na dito. Compress lang, compress lang. Sir, may trash talk, sir. Isa pa, sir. Isa pa to, sir. Isa pa. Compress na dito. Saan kayo? Yung mga, ano natin? Scouter. Wait lang, wait lang. Sige, compress na muna dito, boy. Balala left side, balala left. Clashing Three. dito sa left. 2, one trap left side, boy. Clashing dito, boy, ah. Ano lang, Kasi pinlend ano dyan, lang. ha? Hindi, ano lang, balala tsaka ano lang to. Demo. Hindi, yung, ano yun, yung sentinels. Baba ka nga, ano, Ken? Baba ka. Sige, sige. Tara, papush, 3, 2, 1, tara, push na. Nasa right yata. Push. Ready, 1. Sige, naunahan, boy. Papush. Papush na lang, papush. Eh, wala pa sir. Clear pa JH, boy. Sige, dito na lahat. Sabi Dito din, na lahat, boy. Ano, boy? portal lang natin, nabuli na lang natin. Portal. Ayun, likod natin. Ready, 1. OIP, asan? OIP. Wala pa ako Resto, vision, sa OIP, ah. Wala pa ako vision, ah. Resto. Agad yung likod ah. Likod. Likod pa. Kabi na yan, pre. Sige, paubos na lang yan. Patingin ako sa baba, Yung ano, monster. Sige, nandito ako. Right. Ay, Desi Bor. Sige, pareso ng tropa, pareso. Dito ako sa baba. Sige, boy. Compress muna lahat. Gia, Kane, pasok kayo. Ano, right, left. Ay, sa harap natin, boy, ah. Ay, narap na. Ready? 1. Sige, naubos na. Naubos na yung unahan, boy. Pa sa second wave na lang, oh. Sige, cancel pa yung harap. Cancel pa yan. Isa pa, ready? 1. Sige pa, putang ina mo. Miss yung natira ko. Sige, ubos na lang. Pasok left, mga namatay, ah. Yung PY. Sige, ubos na. Pasok left portal, mga namatay, ah. Itong ina, walang Sige, mariso. compress na lahat dito, boy. King, layo mo kayo. Tangina. Dito na lahat, dito na. Compress na lahat, na. Choklay. Open left. 3. Ano, saan? Left. Sige, compress na dito. Wala, lalabas yan. 3, 2, 1, drop image lahat. Tara, pamid. Tamo, per. Patingin ako, GH, ah. Sige, boy, nandito ako, boy. Okay, tara, pamid nga. Okay, mabagal yun ah. Sige lang. Wala pa dito sa residential ako, eh. Umakit ata. Eto, pamid, sa mid. Ready, 1. Sige, naunahan. Papush ako. Tangina yung isa yung ano natin. Sige, papush ako, boy. Papush. Hindi. Sige, ubos nyo pa. Pasok mid, mga namatay, ah. Sige, pasok mid. Sige lang. Pasok mid, mga namatay. Sige, ubos nyo pa. Ubos muna dyan. Pasok mid, mga namatay. 7, 6, 5, 4, Ay, madami pa dito ah. 2, 1. Trakin push. Ready, 1. Gawin hindi namatay. Marami sa may ano, Sed, ah. Pedestrian Sige lang pa, naman, pasok diba? pa. Push lang. Pedestrian lang Pa marami, left. ah. Ready, 1. Sige pa, sabay ako. Sige, papush ako left, boy. Left nyo, ah. Left nyo. Ayan na. Ready. 1. Sige pa, ubos pa. Patingin ako, master, boy. Wala. Oy, Pinoy lang naman nandito, pre. Pwede ba? Ubus pa, boy. Sige, balagbag pa. I-push nyo kasi. Huwag kayong mag-push. Huwag kayong mag-tambay dyan. Kahit wala kayong image, papush Bobby, ako. tumitira, oh. Isa pa, ready? 1. Sige, papush lang ako. Papush ako, boy. Papush ako. Isa pa, ready? 1. Sige, ubus pa yung PY. Yung PY, ah. Nasordi. Andiyan na sila, pre, sa likod. Sa box pa. Inaan lang kayo, boy. Ready? 1. Sige, ubus pa. Sige, ubus pa. Pasok lang mid, mga namatay. Clear pa, Jason. Pasok lang mid, mga namatay, boy. Sige, pasok nyo. Ready? 1. Sige, ubus nyo pa. Sige, pasok lang mid, boy. Sige, cancel pa. Gitna. Laruin nyo sa gitna, boy. Gilid kayo, boy. Isa pa. Ready? 1. Gilid kayo, boy. Huwag kayo sa gitna. Isa pa. Ready? 1. Cancel pa, boy. Sige, isa pa. Ready? 1. Sige, balagbag pa. Isa pa. Ready? 1. Sige, pasok lang, boy. Pasok lang mid, boy.
Sige, labas nyo pa, laban nyo pa. Wag nyo patayin yan. Invade, wag na yan. Oy, huwag niyo patayin yan. Ano yan? Dito na. Tignan natin yan, pre. Hindi makita balala, boss. Di ba, Compress na lahat. Compress na lahat. Entrance ka lang, di mo talaga makikita Three. yan. Left OIP, Two. left OIP. 1 image nga, boy. 3 to 1 baba. Wala, clear pa rin, James. Sed, clear pa rin, Sed. Huwag ka nang bumaba dito, Sed. Sir, wag. Tara, pa-right nga. Pa-right. Dito na ako, dito ako, pre. Inahabol ng demo yung ano, pre, balala, pre. Okay, pa-right. OIP, Pa-right. boss. Left, right. Left, Pa-right left, nga, right. Mali. Ito, boy. Ready? Ayun po. Kuha na ng portal. Sige, paubos na lang. So, tang Okay na. Compress na lahat dito. Compress na, wag nyo na hit yan ha. Compress mo na lahat. Patay, 3, gago. 2, 1, drop image. 3 to 1 baba. Gago, ba't nagpapatay yan? Hindi, namatay sa dipota, pre. Ay, gagigilig ka. Wala. Baba. Left side. Nasa portal na sila. Portal ng left. Papasok yung balala sa left. Pumasok na. Sige, Sed. Dito, Go mo, Sed. Babantay ang baba, Sed. Palip nga, boy. Wala naman akong image. Compress saglit dito. Compress muna saglit. Compress, boy. 3, 2, 1, tara, push, boy. Pupush siya. Okay, boss. Push, ready. Balala. Ready, 1. Nakatakot. Putang ina mo. Pupush siya. Pa-tornado ako niyan, ha. Left side, ha. Sige na, tornado pa, boy. Sige, pupush ako. Isa pa, ready. 1, sige. Andito na kami sa likod, boy, ha. Sige, hawak ko yung wawa, boy. Sige, hawak ko yung patay na. Ready. 1, yung patay na lang. Yung ano, Kobe, yung Kobe. Patay na. O, dito na lahat, boy. Right, OIP, right. Sige, Pumasok compress na lahat. Tangina talaga. Pinoy itong. 3, 2, 1, drop image. Tara, baba. Sige, clear pa, Jh, Sed. Clear pa, Jh. Baba, sige, boy. Tangina, mga bading talaga. Tara, baba. Right, Baba. Andito balala, boy, ah. Sa may Asa? bungad, Sed, ng pwede, Sed. Pag-angkat niya, Sed. Tara, dito muna lahat. Sa right, sa taas. Sa right. Eh, umakit na sa taas, Sed. Umakit sa taas. Dito lang muna. Dito, Sed, 3, pwede go mo, Sed, ah. 2, 1, tara, Makakat mo, push. Sed. Sa taas, Sed, ah. Umakit sa taas, ay nabol nila balala, pre. Tara, push. Sa Cut, taas, Sed, ready, Agdan, 1. Sed, Agdan. Gago, sabay Marami sa nyo. Agdan, Sed, ah. Dito muna. Flashing Oh, yan, yung Sed, ah. likod na. Tingin na likod, ah. Compress muna lahat. 3, 2, 1. Tara, push taas, boy. Ready? 1. Sige, boy, pasabay. Gago, push. Pa-tornado ako. Tornado na. Andito na ako sa loob, boy. Sige, papasok nyo na. Sige, push. Cancel, boy. Isa pa, ready? 1. Push nyo na nga hanggang mid, boy. Papush ako hanggang mid. Sige, push nyo hanggang mid, boy. Tara, pa-mid. Pasok mid mga namatay. Balala, Pamid. Sige, push ako hanggang mid, boy. Sige, sabay nyo na yan. Wag niya sa tropa natin dyan, ha. Wag nyo na i-push sa left. Wag nyo na i-push yan. Tara, pamid na. Sa mid na lahat. 7, 6, Lutan nyo. 5, 4, 3, 2, 1. Ready? 1. Pwede na. Papush ako. Hindi na, pwede na. Nakakasin na yan, boy. Papush na. Sige, ubus natin yan. Ubus natin yan, boy. Sige, paubos na lang. Sige, pasok kayo mid mga namatay, boy. Demo, Sed, ah. Manggagaling right, Sed, ah. Sige, pasok muna mid. Push nyo, diretso nyo, ha. Sed, demo, Sed, ah. Pwede, Sed, ah. Ayun na. Sige, Galing right, sige. Sed, ah. Oh, galing right daw. Demo. Galing right. Ready? 1. Sige, ubus pa. Pasok lang mid, ha. Isa pa, ready? 1. Sige, paubos pa. Ang Sige, bawa cancel yan. Isa pa, ready? 1. Sige, back na. Dito na lahat, boy. OIP, Ayun na, left. Galing. Ay, balala. Cancel yun. Isa pa, may second wave pa. Ready? 1. Sige, na-cancel pa, boy. Paubos na lang, boy. Sige, dito na lahat. Compress na. Galing ni Buster. Compress na lahat dito. Huwag nyo cancelin yun, no? Yung Arthur natin dyan. Dito na lahat. Compress OIP na na. yung OIP left. Left. Saan? Bumaba? Bababa ako, Jh, ah. Bababa ako. Sige, compress mo na lahat. Pasok mo mga naman. Tayo mo lang ako mag-ano, kung ano. Hindi dito. Compress na. Action. Wala, Sed. Clear dito, Sed. 3, 200 image lahat. Tara, skating nga muna.
Sa taas, sa taas. Compress mo muna, boy. Compress lang, dito lang muna, boy. Dito lang. Demo. Okay nang inaasa Nakat niya. yung Wala na, demo. Kinat ng OIP. Asan yan, ano? Yung Sa OIP. baba to. Wait lang. Right, wala Wala na. pa. Ito. Moving na. Andito na, Sid. Sa baba, Sid. OIP. Sige, counter ako. Galing left. Right tayo. Right. Right kayo, sa right kayo. Sige, paubos nyo sa right. Sige, push nyo na sa right, ha. Party ko, tingin likod. Push na, Likod. Ready, one. Party ko, likod. Sige, paubos na lang. Nakancel yung unahan dyan. Sige, laban nyo, boy, laban nyo. Yung sa gitna, may nasa gitna pa. May balala pa sa likod, boy, ah. Sige, ubos lang. Sige, palag nyo. Pasok mid mga namatay, ha. May balala Sige, sa likod, boy, ah. revive kayo lahat. Pasok mid, boy. Panalo kami dito, Sid, ah. Sige, laban nyo lang. Pasok mid mga namatay, boy. Pasok lang mid mga namatay. Sige, laban nyo lang pag nandiyan ka pa kayo, boy. Laban nyo. 7, 6. Okay, compress lang dati dito. Compress na. Okay, titignan ko, boy. Wala pa. Sige. OIP pa to. Okay, compress lang. 3, 2, 1. Drop image lahat. Tara, baba. GH. Marami sila, marami. Marami to, pre, ah. Hindi, wala. Umalis. Compress muna. Balik na. Ano to? Pumunta ng residential, Sid. Residential. Sige, dito lang. Gago, hindi kayo bumaba. Nasa residential, Sid, ah. Baba. Nice yung materia. Okay, compress muna lahat dito. Compress muna, balik muna. Residential right, Sid. Residential right. Compress muna lahat, compress. Mid, you mid. Gago si Luis, di na gumulaw. Saan yung mid? Sino mid? Hindi, wala, boss. Wala. Compress 3, 2, 1. Residential right, Sid, ah. Sige lang. Asan si Ray? Gago. Na-DC Right sila, nga, right. boss. Dito muna. Ray, baba ka, Ray. Sorry, boy. Dito muna lahat. Sila, boss. Ay na. Dito lang lahat. Wait, makakat nyo, Sid. Tumatakbo makakat, Sid, oh. Tumatakbo Sige right. Umagat 3, 2, 1, tara, akit doon. Akit, right. Tara, taas. Akit, boy. Cancel nung C, cancel yan. Pakakit ka agad. Left and right. Tawan nyo, papush. Dulo, Sid, ah. Ready, one. Hanggang dulo. Sige, papush ako hanggang portal, boy. Papush, left and right. Pwestuhan nyo. Ready, 1. Sige, na-cancel pa dito, boy. Sige, isa pa, ready. 1, sige, pabalagbag ako, boy. Paubos. Asan si Ray? Sana yun eh. Ano, balala, boss. Okay, compress muna lahat dito. Ray, asan ka, Ray? Damage ko, putang ina. Compress muna lahat, compress. Compress Glitched ka, muna lahat. anti-damage. Ray. Di ako makaskot. 3, 2, 1, tara, baba. Clear dito, Sid. Clear JH, Sid. Sige, mag-GH na tayo, boy. Sige, boy. Pwede mo yan, boy. Pa-scout nga ako, asan? OIP left, boss. OIP left. Magbababa na ba? Pupunta ako left, Sid. Master Pupunta ako left. Kapin ko Master nga magbababa. JH kay Sid. Master muna, tara, back tayo. Wala Back. pa. Wala ba? Andito ako sa left, andito. Ito na, pushing na. Papunta na. Ito na. Galing, nakababa na Sid. Ayun na. O, tara, balik muna, back muna. Umikot sa kabila. Macro ko. Okay, compass na muna dito. Okay, dito lang muna, boy. Dito lang. Dito lang muna, boy. Ray, di ka na makita, boy. Adun. Compass na muna dito. Dito lang, boy. Sige, dito lang. Sila magdadamage yun mamaya, boy. Sige. Hintayin tayo dito, boy. Pahanap nga ako ng balala, boy. Putang ina yan. Toyota. Matras Sid, Sid. Umikot lang. Sige lang. Ayun na, clashing ha. Sentinels, Three. saka ano. 2, 1. Balala. Drop image. Asan balala, boy? Mid. Portal. Macro. Dito tayo Ryzen. Dito muna lahat. Back kayo dyan. Baka dyan. Lugi tayo dyan, boy. Walang may nagse-second wave kasi. Dito lang lahat. Likod natin balala. Tamat ka. Okay, dito lang, boy. Dito lang. Okay, dito lang. Okay, compress na tayo dito, boy. Ito siya, na-ready? 1. Wala na, boy. Back. Okay. Layo ka, ano. Sitaw pa, tingin nga ako saan yung balala, boy. Lapit ka sa akin. Biglayin natin itong, yung susunggab kayo. Left, dito lang. Ayan, ikakat nyo, well, pwede nyo ikat yan. Aray ko. Yung balala, boy. Nasa mo, Aray. Kung bababa. Sundan ng demo yung Bibi. balala. Wait Okay, dito lang.
Dito lang, boy. Eh, yung BPR Ito demo Sige, hindi yan papasok sa atin. Dito lang. Ayan yung demo, boy. Hindi yan papasok sa atin, boy. Iikot yan, pre. Iikot yan. Ito na ba? Pwede na to? Sige, dito lang. Sila ng demo Clashing sila ng demo. Pwede set, Inom sila ng demo. 3, 2, 1, tara, push, boy. Push. Ready? 1, sige, naunahan niyo, boy. Papush. Basag na yung unahan, ha? Papush ako. Papush ako, na-cancel pa. Papush ako. Ready? 1, sige. Epes na lang nasa likod, boy, ha? Yung wawa na lang, yung wawa. Dex, tignan mo yung ginagawa ni Nami. Compress na lahat. Sa macro ko, tara, monster nga tayo, boy. Monster nga tayo. Revive question? Monster na lahat. Naku, nag-revive si Kuya Josh. Basta Monster na lahat. Sige, tatakbo ko left, set. Tatakbo ko left. Sitaw sa mid ka. Saan mid ka? Sitaw, scout nga, sitaw. Saan mo nagagaling? Monster na lahat. Monster muna lahat. Sige, Sail. Monster na lahat, boy. Monster na. Sa Damo lang. pagpunta, OIP. Bago, right Sige, pala to. monster lang, boy. Monster nyo lang, boy. Sige, monster nyo lang. Sige, monster na lahat. Sige, monster nyo pa, Pwede natin harapan na. Sige, master pa. Gago, nakuha. Tara, maka. Ayaw mo ko sa atin. Reso nyo nga to, pre, yung gwapo, pre. Tsaka Kabila tayo, boy. Kabila tayo. Kabila. Dito tayo, boy. Hindi na cooldown na yun. Saan pa ako? Sige lang. Dito na lahat, boy. Makinig na kayo lahat, boy. Dito na lahat. Balala, right? Sige, dito lang lahat, boy. Dito na lahat. Usain Bolt. Tawata ko si Usain Bolt. Ubig na, pababa na, boss. Galing left. Galing left, Sige. Dito lang. Sila pupush yun dito. Yan. Huwag tayo mag-push. Yan. Ready? 1. Sayang, Mid yung ano, pre. Back nyo na. Nako. Yung demo, pre. Back na, brawler. Huwag na sumali dyan. Pareso na lang. Reso nyo. Wala. Wag ako reso. Wag niyo ako. Lagaw ka. Oh, hindi ka na pareso. Nag-off ako, naka-off ako. Sayang. Oo pala. Paano wala, Anes? Sarag mo na lang si Bitoy. Dito na lahat. Dito na. Si Bitoy, Ano? Nakabul ni Dario. Tanginang yan. Hindi ko nagtanggol nila isang puto. Sabay tayo dun. Balala, Dito dito na. na. Tayo na, pusin na. Pabalala, likod. Ready 1. Sige, naunahan nyo, boy. Sige, paubos pa. Sige, dito na lahat. Gitna lang lahat. Likod naman. Ready? 1. Sige, na-cancel pa to, boy. Na-cancel pa yan. Sige, ubos pa, boy. Sige, na-cancel pa yan, boy. Sige, balagbag, boy. Ready? 1. Sige, balagbag. Laban lang, boy. Laban pa. Laban nyo pa. Sige, balagbag pa. Isa pa. Ready? 1. Sa gitna. Sige, pasabay lang. Sige, pasok kayo mid lahat, mga namatay, Sige, laban pa, boy. Laban pa. Sige, pasok kayo mid. Pasok mid lahat. Laban pa andyan, Laban pa yan andyan, boy. Tambay ako residential set. Sabihin ko pa Sige, pasok lang mid. Pasok mid lahat. Pasok. Wala nakatingin. Sinabi ko sa likod, 7, Ating ko likod. 5, Kapar naman. 4. Patingin ako GH, Okay, nag-GH na, boy. Nag-GH. Ongoing. 1. Drop image nga lahat. 3. 95, Drop image pa. 90. MS na daw, boss. Nag-MS na. Bababa. Sige lang. Nandito. Kalma. Wag muna kayo dyan. 80. Ako na, gitna lang. Ay, wala. 80. Gitna lang. Bakit tayo? Gitna lang. Umalis din. Left side, boy. Left side. 70. Pasok left side lahat. Bombay natin siya, 60. 1, tara, kalat na, push na. 60. Kalat na. Archer, paresuan nga kagad, boy. Papush na, 40. GH na. GH na. Sige, push to pa. Resto Monster na, deny nyo. Monster lahat. Monster nyo lahat. Pareso kami, boy. Pareso si Kuya Josh, boy. Sige, monster nyo lang, boy. Monster nyo pa. Monster nga lang, boy. Monster nyo. Sige, isa pa, ready? 1, monster lang, boy. Monster pa. Monster lahat, hit kayo sa monster, boy. Sige, monster lang, kahit may sentinels, boy. Sige, monster pa. Isa pa. Ready? 1, sige, monster lang, boy. Monster pa. Okay na, deny na. SP nga lahat, boy. SP nga tayo lahat.
SP lahat, SP, pasok right lahat. Sed dito, AP Sed ah. SP na lahat, boy. SP Isa nyo. pa, boy. SP na lahat, SP! Pasok right, pasok right, pasok Dito, right. AP pre ah, nag-aabang pre, nag-aabang. Sige, pasok right, SP kayo, boy, SP. Patingin lang Isa pa, ako. boy. Scout. Pwede Sige, pa. nag-aabang sa GH, nag-aabang sa May GH. scouter naman tayo eh. Pasok lang dito, right. Pasok nga right Ayun lahat, na, boy. nag-respond na. Sige, Sed, go mo Sed. Compress, 90. Mabilis to Sed ah. 100 80, Pemix lahat. 80. Semi. 70. Pemix, tara, baba. 60. Baba na lahat, papush ako. Sige, papush na ako. 40. Sige, push na ako lahat, boy. Push na ako lahat, boy. 40. Push na ako. 30. Sige, push lang. Sige, balagbag nyo pa. Master pa. Sige, ubus na ba? Tara, master Pwede na ulit lahat, dinay boy. Sed ah, pwede ulit dinay ah. Master nga, ayan. Paubos muna lahat. Paubos muna. O, tara, master na, boy. Master na lahat, boy. Pwede dinay ah, pwede dinay. Master na. Palapitin nyo na, boy. Master na lahat, boy. Master nyo na, wag na kayo magabol. Letter pre ah, Master letter nyo, pre ah. master pa. Master nyo lahat, boy. Likod, ready? 1. Sige, master lang lahat, boy. Sige, master pa. Ay, gago. Nasa mid kami, boy. Master lang, boy. Sige, master lang. Sige, master lahat, boy. Master lang. Sige, pahita ko, master, boy. Master, 10%. Okay na Sed, pwede mo ba? Macro na lahat. Marami pa Pasok kayo mid, mga namatay. T-box galing left. Macro, hanap kayo, macro, boy. Pasok kayo mid, mga namatay, ha. Sige, pupusyan dito, boy. Tingin mid. Ready? 1. 2, naunahan yan, boy. Sige, balagbag, boy. Sige, balagbag yan. Sige, balagbag. Pasok mid lahat. Pasok kayo mid. Compress lahat sa mid, boy. Compress lahat kayo sa mid muna. Mid muna lahat. Mid muna lahat. Sa mid kayo lahat. Sa mid. City ka ba yung SO ka pa dyan, Zed? Parbor kami kayo. Nasa ka ba? Sige, Sed, dito sila Waps. Sed, marami rate PT dito Sed, marami rate PT dito. Compress na lahat. Okay na, nag-start na ulit ah. Sige, compress muna ulit. Sige. Wala umalis. Sinabot sila Tibor pre. 100 PMH. Tara, baba. Sinabot, eto na, nag-GH na ulit. Wala umatras Sed, umatras. Sige. Wala, may scouter sila eh. Baba, left side tayo, boy. Left side. Sige, ayun na. Dito lang, boy. Dito lang. Bandang cleaner ata. Gago, nag-miss ako. Dito lang lahat, boy. Sayang, mabusahan na. Hindi mo inopen yung katawan mo, bro. Balala. Sige, Sige, wala pa. Compress lang dito, boy. Dito lang. Papasok yung balala sa atin, boy. Well, cut nyo well, oh. Ito boy. Ready? 1. Dito lang. Tangina nyo. Gago. Kayo naman lahat pumasok. Pasok na yan dito, boy. Pasok yan dito. Siyan, isa pa siyan. Tingin saan siyan. Wait. Nakaiwa ako. Ito boy. Boy, ito boy. Yung nasa kanan Sige, boy. dito lang. Ready? 1. Miss na Sige, ako. dito lang. Makakat kayo sa likod, boy. Ito, boy, sa likod, oh. Atras boy. Saka ano ako. Sa pangasan. Pasok yan. Dito lang. Pero huwag kang clip dyan. 1. Utak mo, wasak. Back nyo na. Diba, sa likod? Back nyo. 3. Compress lahat, boy. Puta. Compress lahat. Dito lang muna, boy. Dito lang. Ayun na, pupush na sa atin, ha. Red 1. Sa gitna yung C. Gago, wag nyo pa. Combohin, boy. Sige, balagbag na. Cancel pa yung likod, ha. Sige, ubus pa. Ready? Papunta na sa inyo, boy. Sige, ubus pa. Dito lang lahat. Wag kayo overextend, ha. Wag na overextend, boy. Dito na lahat, boy. Dito lang lahat, boy, sa gitna. Dito lang. Sentinels pre ah. Dito lang lahat. Pushing, Sentinels naman. pushing, Ready? Sentinels. 1. Sige, na-cancel yan, boy. Na-cancel pa. Sige, clash pa, demo pa, NS pa. Sige, res 1 tayo, boy. Res 1. Wag kayo mag-revive. Res 1, dito lang. Sentinels pa, res 1, boy. Ayun sila Tibor pre oh. Pasok mid mga namatay. Pasok kayo mid. Baba kayo dito. Dito lang. Dito na, pasok kayo mid mga namatay. Pasok. Mga nag-revive dito lang lahat. Ay na, ready? 1. Dito lang lahat. Tang ina mo, labi ka. Dito na lahat. Wag mo patayin yan, Wad. Dito na. Baba. Dito na lahat. Ayun na. Sige lang. Moving na left. Dito lang, boy. Dito lang. Waps. I-crash nyo nga yan, Waps. Ano? Oh, dito na. Nagka-clash sila dyan. Wag, boy. Wag. Wala na pre, inubusan sila ng ano pre, demo pre, wag mo nang ano. Dito lang. Para hindi mabuwag yung ano natin. Dito na. Balik na kayo. Dito na. Ready? 1.
Yan lang kasi yung mga rutan. Dito na, balik na kayo, balik na. Ito ba yung atras ka agad? Sige, basta una natin lagi tornado. Ay, ano, vacuum, tapos pangalawa. Eh, dito lang, boy. Dito lang. Miss nyo kami, ubusin namin yan. Ito ba yun? Yung Almaters, oh, yung puto mga sentinel, oh. Okay, 10 minutes na lang, boy. Dito lang. Nakatingin ako sa likod nyo, Sid, kung sakali malikuran kayo, ha. Sige, boy. Ito, may balala sa likod nyo, Sid, ha. Oh, tingin ako likod, tingin Ayun, likod. Ito siya, Ayun na. ready? Sige, dito lang. Oh, Dito, bak na. matulog din ah. Huwag kang mag-revive, ha. Okay, XM, huwag kang magre-revive, ha. Bro, dito. Dali. Tingnan, gago. Dito na lahat. Ready lang. Dito na, bak na lahat. Bak na dyan. Karoon lang, bebe. Karoon lang bala. Dito na. Eh, Sentinels ha. Pupush natin to. Dito lang lahat. Ito ba kayo, Sean? Yeah, pwede mo ako, pwede. 2, 1, tapos boy. Push. Ready, 1. Sige, papush ako. Sige na, push pa. Bog na yan, boy. Papush ako. Ayan na naman sa tira back, boy. Papush na ako, boy. Papush. Papush ako, boy. Papush ako. Angat ka na, boy, oh. Oh, Res 1. Pareso ng tropa, boy. Balik na kayo dito. Kung ayaw ba Yo, yung 13 pa, yung 13. May balala, pre, ha. Sige, ubus pa. May Ready? timid. 1, marami. Pareso na kayo, boy. Dito lang lahat. Sa macro ko. Narinig ko na kayo dyan, boy. Ikot, boy, ah. Ayun na, likod. Ready? 1, likod. Na-cancel pa. Na-cancel yan, boy. Sige, ubus na lang. Pasok kayo mid, ha, mga namatay, ha. Ayun pa, pre, ha. Demo, pre, ha. Dar pa, sila pa. Sige, ubus nyo pa. Sige, ubus pa. And pa, Sige, sentinels pa. sentinels pa. Ready, 1. Sige, ubus yan. Sige, pabalagbag ako. Balagbag, boy. O, dito na sa macro ko lahat. Mapapatay kayo dyan, boy. Macro ko na. Balik na. Wala magre-revive. Sige, dito lang sa macro ko. Pasok kayo mid mga namatay, ha. Tapos hanap kayo mapa, boy. Hanap kayo mapa. Sige, dito lang. Ready, 1, ko ako. Mid OP pababa na. Sige lang. Okay, dito na lahat. Doon na kay Sid. Sa macro ko na. Ah, invest dito. Huwag ka na sumama. Tangina Dito na. Wag na kayo dyan, boy. Kailangan ng tao. 3. Oh, macro ko. DJ siya, Sid, ha. Okay, macro ko. Babak yan. Bak lang. Baklan nyo lang. Kalmahan nyo lang, boy. Kalmahan nyo lang. Kalma lang, boy. Atat naman kayo. Hindi na magtutuloy yan. Tebs, ha? Kaliwa tayo, Tebs. Kaliwa tayo. Hanap kayo mapa ng tropa, ha? Hanap kayo mapa, boy. Hanap kayo mapa namin, boy. Dito na. Dito na muna lahat. Dito na. Ay, pupush natin. Left and right, ha? Yung gitna, patawan ng ramit gitna. Ang inang po. Sige, dito na. Dito na. Balik na kayo, Epes. Kailangan kayo dito, boy. Huwag kayo Okay, may sumama dyan, boy. High blood sana to. Dito na. Bitaw mo, Pe. Compress na lahat, boy. Dito lang, boy. Dito lang. Kalmahan nyo, dito lang. Dito lang lahat. Dito lang, Ani. Dito lang. Okay, wag. Yung mga tayo pesyo lang, boy, kahit mga dalawa lang. Balala, pre, pushing, ha. Ay, di, wala. Matras. Pero siyan. Biglayin natin ito, boy, ha. Patingin ako ng balala. Ayun, Sid, Pushin, may boy. bungad. Bibi, wag ka muna, boy. Dito lang. Ayun, push na. Ready? 1, sige. Papatay na ako, boy. Paubos na yan. Bak na. Agad. Yun na i-push dyan. Makakat kayo, eh. Nasa Dito likod na, nyo, Sid, dito ha. na. Nasa likod nyo, ha. Ang Sige. may tira, ha. Sige, dito Sige, lang. dyan sinawan sila, Wams, pre. Pareso muna ng tropa dyan. Boy, pag isa na, wag nyo na labasin, boy. Bigyan nyo na yan. Okay, ang ina naman, oh. Dito lang. Pag isa po, kinang ina, labasan din kayo, eh. Isa na nga lang. Sige, boy. Naghahanap lang ako, boy. Ito, boy, ha. Isa ba? Dito lang, boy. Atras, Aron. Atras lang, boy. Sige, nakatingin ako sa likod. Uwi lang. Kay Z tayo, boy. Okay, dito muna. Okay, dito lang muna, boy. Dito lang muna. Tapat natin, boy. Pushing, Sid, ha. Pushing. Oh, yan na. Ready? 1. Sige, boy. Ubus yan. Babantay ako gitna, ha. Brawler. Archer. Sige, boy. Okay, paubos, boy. Kaago ka, namatay ako. Sige, bawas nyo pa, boy. Bawas pa, heater, ha. Bawas pa. Ready?
One, sige, res 1 tayo, res 1 ha, tropa. Sige, paubos pa, Terry ba? Sige, ubos pa sa amin dito. Sige, ubos pa. Pasok kayo left, mga namatay. Isa pa, ready, 1? Sige, ubos pa, boy. Balagbag, boy, balagbag. Yung skill nyo lahat, boy, bitaw nyo lahat ng skill nyo. Isa pa. Ready, 1. Sige, ubos pa to sa atin to, Pasok kayo left, mga namatay, ha. Dito na lahat. Ito, Son, ready, 1? Yung son, ha. Isa pa, ready, 1. Sige, ubos yan. Papatay nga to. MH pa na. Oh, balik na dito. Balik na. Left portal ha. Pasok kayo ha. Left portal pa, tapos baba kayo dito. Dito na lahat. Grabe naman kumombo yun. Nag-miss lang, boss. Ayun na, balala. Likod sa macro ko. Ready? 1. Sige, nauna. Si Bimpo boy. Naunahan yan. Puki ng ina, walang sumabay. Sige, res 1 nga. Balik na. Res 1, likod nyo pa. Demo na to, Pasok na dito, loob. Left na. Dito na, pasok na. Hindi ka ang dami na. Camera pa, pababa. Sige, ubos pa. Andiyan na pala yung Sige, baba na kagad. Baba na. Dito na lahat. Combos tayo dito. Yung big mouse. Wala ha? akong image po. Yung big mouse. Papatay niyan. Dito na lahat, boy. Wala akong Sige, bigyan macro. sa Jake, ah. Sige lang, boy. Meron Mobile din. helmet, dapat Bambi, bitaw na Macro ko na. Macro ko na. Image na sa macro ko, boy. Macro ko na. Image, macro ko, image nga, boy. Sige, babak yan. Tangin ng mga tanga. Macro, image, boy. Wala. Ay, tinapansin. Sige, dito lang muna. Dito sa macro ko. Sige, compass nandito. Huwag kayo pupush, ha. Sige, dito lang, boy. Dito lang. 70 Dito lang. Back na. Back nyo na. Galing left. Oh, sige, Sentinels, pupush yan. Gigil yan. Wag na kayo dyan. Wag nyo labasin, boy. Back na kagad. Back na. Ayun na, Okay, sa no, macro ko. Walk lang sa macro ko, boy. 3, 2, under monster na lahat. Monster, ready? 1, sige, monster na lahat. Mamatay yung monster na, na, papush na ako. 30%. Papush na ako, boy. Papush, clash nyo lahat. Clash nyo lahat, party ko, revive ka agad. Sige, clash nyo pa, boy. Clash nyo pa. Oy, Pinoy, balala pa. Pasok mid ka agad, party ko. 20% Sige, laban nyo pa sa monster, boy. Laban pa. 20% na monster, ha. 10% Sige, laban pa. Sige, marami pa kayo dyan, boy. Drop image nga. Master nyo, tropa. Sige, laban nyo Pwede pa. na pati na yan, pre. Pwede Oh, tara, monster na lahat. Pwede Sige, na monster yan. nyo nga lahat, boy. Dali, monster. Monster nyo lahat. Monster na lahat, boy. Monster pa, isa pa. Ready? 1, monster. Nice. Okay na. Sige, SP nga lahat muna. SP nga muna lahat. Daw. Buti sakto yung ano natin. Kaya nga, boy. Sakto, boy. Pa-SP mo na lahat. Pasok kayo, left. Portal nga tayo, boy. SP kayo, pre. SP na lahat. Sige lang, boy. Pag-aapa lang naman, Sige, boy. dito ako. Wala pa, nakaabang sa 7, Gage. 6, 5. Dito muna lahat. 4, 3, 2, 1. Ready? 1. Pwede na. Pabalagbag ako, palinis ka agad. Linisin nyo na. Sige, dito ako, Sed. Clear pa, Jake. Compress na lahat. Pasok. Okay na lahat. 3, 2, 1. Drop image. Tara, baba. 95, 90, May bibigay ka ba, boss, Wen? 85. Macro. Left, boy. Left muna. Left muna lahat. Left muna. Dito muna lahat. Wag. Compress muna lahat. Sige, compress lang muna lahat, boy. 70, boy. 70. Compress lang. 3. Compress lang lahat. 3. 60. Sige, compress lang, boy. Compress na muna. 3. 2, push na lahat. Push na. Pa-cancel yan. Papush ako. Pwede din na yan. Oy, Pinoy pa. Balala sa likod, ha. Sige, monster nga. Deny nga tayo. Deny nga tayo. Deny. Deny na monster, boy. Deny na muna. Monster na muna lahat. Huwag nyo nabulin isa. Balala. Ready, 1? Sige, oy. Sentinels, patay na to, boy. Sige, na-cancel na yan. Monster na muna lahat. Monster kayo. Monster na lahat. Walang nag-hit sa monster, boy. Oy, monster. Sige, atin na to. Macro ko na. 1 minute, boy. 1 minute. Macro ko na. Hanap mo na macro. Respawn nga, FS. Galaw ka dun. O, likod. Oy, Pinoy. Ready? 1. Sige, naunahan ko lang, boy. Sige, cancel pa yan, boy. Sige, ubos pa. boy. Sige, ubos pa. Sige, bawas nyo pa, boy. Bawas pa. Sige, bawas nyo pa. Apak tayo. I-rate. Right. Apak tayo, right. Pasok nga kayo. Hindi makaka-Jake ka, Sed. Manifesto. Pasok kayo, right. Kinakabantay ako, Jake.
7. Pasok right lahat. 6, Ay boss, harap natin. 5. Sige, pasok lang kayo right lahat. Sige, hintayin tayo dito. Sige, nasa JH ako, Sed. Wala pa. May balala. Pasok right lahat. Sige, andun. Pasok right. Wait lang. Hindi pa na JH. Wait lang. 3, 2, drop image nga si Kuya Josh. 3, 2, baba. Wala pa, Sed. Walang JH. Ito muna, papatayin na ito. Ready, 1? Dito nga muna lahat. Paka-compres nga ako dito, boy. Ayun na, Dito lahat. ongoing na, Sed. Paka-compres muna lahat dito. Dito muna lahat. 3, 2, 1. Tara, baba. 85. Tara, crush natin. Diretso to. 80. 70. Push, ready? 1. Sige, naunahan yan, boy. Papush. Papush na ako, boy. Papush. Sige, push. Balala sa gilid. Sige, ubus pa. Papush ako. Sige, ubus pa. Huwag kayo dyan sa monster, ha? Sige, right side naman. 50 na yan. Right side naman. Sige, ubus pa. Sige, papush na ako sa mga kalaban, boy. Tinang gabi na to guys. Huwag na kayo sa monster, guys. Huwag na kayo monster. Wag na kayo dyan sa monster. Wag na, dito na sa macro ko lahat. Ayan yun dyan, pre. Ayan yung tao dyan, pre. Sa monster, dito na lahat sa macro ko. Sa macro ko na lahat, sa macro ko. Ito pa, Sentinels. Ready, 1? Sige, ubus pa. Nakancel yan, boy. Sige, ubus pa. Wala, tayo na lang yan. Nice, boy. Ay, gago, namatay pa ako. Poki ng energy. Nice, pre. Nice. Sige, patayin nyo nga yung monster, boy. Panim to, mapatay. Master, 5M to. Kasi tapos yung master, bro. Bilis. 5M to, 5M. Nice. Ako, 5M lang. Kukunin nyo kay Joel. Joel, yung kunin na 5M, ha. 5M to. Sige, kumpara sa 5M. 1M lang sa akin dyan, ha. Ano lang yan? Tignan natin sino man nanalo ng 5M. Ay, puto, asmain. Panalo ka 5M. Take mo ako sa Madness Run. Pasok mid ng puta. Tara, labas na. Nice, pre. Take mo ako sa Madness Run, para. GG. Wait, sa naglaro. Kung ganun, meron na. Wait, sa mga nag-EPS, wait. Tangin na mo, Lex. Tinatawagan mo pa. Last hit, boss. Mamaya, boss. Sana na lang, Madness na lang. Yung 5M mo sa madness daw. Yung 1M sa akin, pwede. Wala tayong gold dito. Meron